Masulaka tu mada ga na nomu bula. Sa masulaki iko tu ga, au sa kerea qo. Da lako tu vua na Kalou vaka da sa lako tu ena dua na shopping list. Sa tu ga na list. Da qai yaco ga ki na counter vakalomalagi me qai sauma na Kalou. Sega. Haleluya. Da nakita mada e mata ni yaloda, veiwekani, ena yakavi ni siga nikua. Ni kaukauwa e tiko ena nomu soli ka. Au dau kaya vakalevu me valuti na dravudravua. Mo tamata yalo levu, mo tamata yalo vinaka, mo tamata lomasoli. Ya na nodra ivakarau ga o ira na noda qase e liu. O ira sega ni Bible study, o ira sega ni vulica na vuku vakaVolatabu. Era sega ni raica o ira na dravudravua. E vakalewe tiko ga na tapioke. E vakalewe tiko ga vakapikilau na kumala. Sobe tiko na vudi kei na jaina. Sega ni caka rawa na ika mai takali. Baleta cava? Yalo ni soli ka. E sega ni kerei. Emeni. Sega ni caka na veisisivi. Sega ni caka na veiqati. Haleluya. Sa nakita ga i lomamu mo dau solia. Me bula kina e dua na wekamu ena siga vinaka nikua. E kaya tiko vei keda na iVolatabu, na loloma uasivi duadua ni dua na tamata e solia na nona bula ena vukuna na wekana. Au dau vakadewataka vaqo, giving is not a giving until you give from your living. A sa qai giving ya. Na ka sara ga mo kania o qai solia. Na ka sara ga mo marautaka qai solia. Keirau wasea tiko na mataka nikua vata kei Radini. E rua na birthday mai vale na Okosita qo. Dua o Leikeila, na neirau youngest granddaughter, me qai yabaki 1 na Okosita. Caka na kena magiti qai soli kece vei ira kece e dodonu me soli vei ira. O ira cakacaka vata kei tamana kei tinana, ko ira kece era veiwekani voleka mai. Caka na lovo, caka na kena kato, tali vakavinaka na kena magiti, qai kau yani. Keitou raica, sa dua na ka na neitou marautaka ni gauna sa kau tiko kina kakana. Veitosoyaki tiko na motoka, kau tiko na kakana.